Күн, улахан сулус, бу тула аҕыс чолбон, планета эргийэр. Күнтэн саамай чугас чолбон, Мэндэҥэ, Меркурий, манна күнүһэ олус куйаас, оттон түүнэ тымныы. Иккис дьэллэннэ Венера бу чолбоҥҥо тохтоло суох этиҥҥэх ардах уонна киһи тулуйбат сылааһа турар. Үһүс биһиги сирбит. Күн систиэмэтигэр киһи олороругар табыгастаах соҕотох чолбон. Төрдүс Кураан чолбоно Марс элбэх кумах куйаардаах, мэлдьи күүстээх буурҕалардаах. Бэһис Хатааһын чолбоно Юпитер манна хас эмэ сүүс сыл устата тохтообот силлиэлэр холоруктар түһэллэр. Алтыс, Сэндэлии, Сатурн муустаан уонна быылтан турар олус түргэнник эргийэр, төгүрүмтэ иилээх. Сэттис уонна ахсыс чолбоннор Уран уонна Нептун күнтэн саамай ыраах сытар буоланнар олус тымныылар.